Koj niam los tias tus saub nyob pem no, koj pw kuv mus hais nws saub tuaj nws saib koj na. Saub, saub, nws lawv tias koj txawj ua neeb no koj mus ua neeb saib kuv poj niam os. Me tub, kuv tuaj nyob no ntev los kuv tsis paub ua neeb os. Saub, thov koj. Thov tsi, kuv tsis paub li os. Saib kuv poj niam. Koj poj niam ua cas? Mob mob, mob cas? Mob mob plaub hau quav. Mob plaub hau quav. Mob tau tsawg hnub mas? Mob tau peb hlis os. Peb hlis lawm. Yog li ko ces kuv mam sis mus saib seb yuav ua cas os. Mam nrog koj mus saib seb koj poj niam ua cas os. Coj kuv mus saib. Ua me tub, koj poj niam pw qhov no los? Yog li kuv sim saib, koj poj niam, koj poj niam txhais tes los kuv saib soj. Ua me tub na, raws li kuv saib no mas, koj poj niam mas raug ib tug dab, ntshe raug dab hem los li cas ntawd, nws tus ntsuj tus plig tsis puab cev thiaj mus poob zoo lawm. Tsis tas li ntawd, tam sim no na yom, koj tus poj niam tsis paub kev los tsev lawm. Yog li no, tam sim no tej zaum kuv yuav mus hu plig, kuv hu plig tas tej zaum yog tias tsis zoo no ces tej zaum kuv yuav ua ib thaj neeb saib thiab mas thiaj yuav zoo na koj poj niam. Yog tsis li ntawd mas ib ob hnub mas yuav tuag tam sim os. Yog li ntawd mas tej zaum ib ob hnub no kuv yuav ua neeb saib sai ntsam koj tus poj niam tuag tau yuav na. Li ntawd, ua li kiag. Me tub, tsis tas ua tsaug, ib nyuag thaum twg kuv ua neeb tas koj mam, koj poj niam koj mam ua me tub, txhob maj ntuj, cov maj ua tsaug thiab me tub. Yog li no ces koj mus npaj qaib npaj qe ib pliag no kuv hu koj tus poj niam plig os na me tub na. Tsis yog, yog koj. Me tub, kuv twb xav tias no yog no tsis yog no. Hais dua, hais dua. Hu plig tsis hu li no los? Mam hu dua. Tus kuv hlub, tsis yog li koj thiab. Tsis yog no thiab. Ua, yuav cas no tau plig. Kuv plig puas yog? Kuv plig mas kuv paub kawg mas. Txhob txhawj. Zoo li kuv, zoo li koj, zoo li kuv. Tsis yog koj na. Yuav koj mas kuv paub xwb. Mus ua thaj hais os. Me ntxhais, koj tus plig mus poob rau sab nraum twg lawm? Cia li sawv tsees tuaj, sawv tsees los, sawv tsees tuaj. Kuv tuaj tos lawm, sawv tsees los nov kuv, kuv ces sawv tsees luag, sawv tsees luag, sawv tsees los, sawv tsees ya plaws los. Es koj tus me txiv ntshai los ntshai mas. Koj tus me txiv, koj tus me txiv nraug suav nyob kev tos tos koj. Tab tom li no nws nim tsis los tsev li os, nws nim tsis paub hais tias Kom ua li cas li es nws niam niaj hnub quaj xwb os. Kom mus poob rau sab qab roob qab hav twg lawm ces sawv tsees rov los lub tsev os. Me tub na, kuv hu tav no, kuv hu koj tau plig, koj tus qhov puj tus, koj tus niam, koj tus poj niam na, koj tus poj niam tus plig, plig los, los los, tab sis ntshe ib ob xyoos thiab mam los txog, poj niam deb them. Yog li ntawd, koj tus poj niam tsis txawj los ces txhob txhawj, kuv mam li tav kiag, los yog ib nyuag ntsis tav su, kuv mam li ua neeb coj kiag los xwb vim tias hu no koj tus poj niam tsis hnov kiag, koj tus poj niam hnov ne, koj tus poj niam tsis los li. Yog li ntawd, li no, tej qe no tes, tej qe no tes yog yus li xwb ntag lauj. Ua cas qaib tsiv thiab? Tam sim no koj tus qaib, koj tus qaib khiav na, tshuav koj, tshuav lub qe no xwb na, qe no xwb mas kuv tsis yuav na. Kom mus ntes koj. Koj tsuas caum tau los koj caum tsis tau los tsis ua neeb, tshuav tau lub qe, tau qe me tsis tau. Tshaj nws, tsis yuav, nej cov qe nej cov qaib no, xav ntshe nej muaj tiag tiag nej da kuv rau nej yaig tsis ua.